Sadangkan Syiah lah masuak ka DPR. Iya kan? Nah, ini bapak-bapak ibu. Iya kan? Urang basalawat di gareja, kalian nampak? Ah, di biasa itu nya. Kini ado lo pesantren lintas agama. Coba bayangkan, orang akan menyesatkan anak-anak kita. Tambah kacau, perlu pemerintah menghentikan itu. Ndak bisa agamo akidah disatukan doh. Kalau mambangun Indonesia ko, babimbiang tangan awak jo agamo, ah. Tapi masalah akidah, lakum dinukum. Ah, pesantren lintas agama tu a nan ka diajan. Tantu baitu, ari Akek ka gareja, ari Jumaik ka musajik, di gareja buliah salawat, ya kan? Di musajik buliah lagu Eleh Layu. Tu itu nan ka tajadi. Ha, Haleluya, ya. Di ambo Eleh Layu sajo lah, nak layu je. Ha, ini Bapak Ibu. Jadi sekarang ingin masuk pesantren, anak bahagian ke pulau sebelah itu, perhatikan pesantren. Orang akan merusak agama ini makin banyak semakin dekat hari kiamat. Banyak. Nah, jadi kito ibu-ibu, bapak-bapak harus mawas diri, ingek sabalun kanai, bakulimek sabalun abih. Jan sampai anyuik sarantau awak. Kalau lah anyuik sarantau, sia nan ka maurus? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tanjuang Aua di mudiak tabiang, rami balainyo Pasa Lubuak Buayo. Walaupun lah hancua tulang jo dagiang, jaso Pak Fauzi Bahar kito kana juo. Mudah-mudahan beliau juga berhasil membina negeri kita yang tercinta ini. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. حمدا وشكرا لله. صلاة وسلاما على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه. ولا حول ولا قوة إلا بالله، أما بعد. Yang kita hormati Bapak Ketua Dewan Kemakmuran Masjid Jami Al-Amin, Lubuak Buayo, Padang, seluruh bapak-bapak, ibu-ibu, Bapak Ketua LKAM, Bapak Ketua Bamus, dan seluruh niniak mamak nan baurek cakam ka tanah, jauah taunjam ka pitalo, panuahlah bumi di rumpunnyo. Di gampo indak tabokekkan, di badai alun ka taoliang, konon kok goyang angin lalu. Mudah-mudahan seluruh niniak mamak, ketua KAN, alim ulama, pegawai adat dan pegawai sara, bundo kanduang, semuanya bersatu kita menanggulangi segala kemaksiatan yang ada di Kota Padang ini. Tapi sudah berkali-kali dilakukan. Kalau jawaban yang terakhir bagi saya setelah kita berusaha, Allah dek mambuek tampek babaliak ka akhirat tu nanti duo. Kalau sarugo se nyo buek dek Allah, ciek elok se urang ko sadonyo. Nan nyo buek dek Allah bara? Duo, sarugo ciek, narako ciek. Ado urang batanyo, "Buya, samo jo urang ka sawah." Urang ka sawah batanyo, "Apo gunonyo manusia ko diciptakan dek Allah, Kemudian nan mada dipanggang di narako nanti. Kato ambo, kalau apak ka sawah mananam padi, partamo sawah ko dibajak. Kalau tradisionalnyo, kabau nan maelo bajak jo jawi. Ado lo untuangnyo daripado masin kini. Ambo tanyo, kalau masin bajak kini, tu urang nan ka sawah tu harus nan mudo lah. Kok indak sakik-sakik badan di masin bajak. Tapi kalau jo jawi, jo kabau maelo, yo agak lamo sudahnyo. Tapi badan awak sanang. Ndak sakik-sakik bana. Nan kaduo, kalau ari azan, awak nyo ingekan ka salat. Apak-apak urang gaek-gaek nan sagaek ambo, lai mamparatikan kalau urang azan baa talingo kabau. Mangalipek kato tu. Urang sajak pagi mambajak tu ari zuhur. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Dima ibu danga suaro azan model itu? Ya, di Makkah, ya. Mirip lai, kan? Lansuang kabau ko ndak nyo elo bajak lai. Tagaknyo. Talingonyo mangipeh, kato. "Baa ko tagak ang," kecek urang bajak. "Ndak tadanga dek ang urang azan," cek. "Ka salat waang, ambo ma lo salat, waang kan urang kan. Lapehan ambo dari pasangan ko dulu, ambo bisa makan rumpuik, ambo bisa bakubang. Kemudian waang bauduak, sasudah salat beko minum kopi, mambajak lo wak baliak malakik wakatu asar," kecek kabau. Kini batanyo ambo ka apak-apak, ibu-ibu nan datang di Masjid Jami Al Amin ko, lai sehat sadonyo? Lai. Nan diusulkan kabau tadi salah atau bana? Bana. Iya kan? Ndak ado nan salah tu. Kalau ado nan mangecek salah tu, ndak sehat urang. Kato urang tu, sawah saketek lai tingganyo, tangguang. Tambahnyo den ndak lo salat doh, cek. Alai samo siang jo den nyo mah, cek kabau. Orang-orang seperti ini dibakar oleh Allah di akhirat nanti. Kenapa? Urang tani ditanyo dek awak, apak mananam padi, dipupuak, disiang, digaro unggeh, digaro pipik kutiko padi lah masak. Ado urang mancilok padi, nyo pakai sebo sarupo ninja, diunian padi ko malam. Tapi padi nan apak sabik tu lai boneh sadonyo? Indak, ado nan ampo. Kutiko kito sabik, yo kito sabik jo padi tu. Kito lambuik, kito lambuik jo. Tapi kutiko maangin, nan boneh lapeh ka lapiak, ya kan? Nan ampo tabang kalua. Nan boneh ko dibawo pulang, dimasuakkan ka dalam kapuak, dietong zakatnyo, baru dibawo ka iler. Sabab nan padi ko ndak pitih nan dizakatkan, Pak. Kini lansuang sajo di sawahnyo bawo ka iler dek urang. Zakatnyo pitih beko je. Ini karena tidak ada bertanya kepada ulama, pada orang yang tahu. Padi tu nan dizakatkan, bukan pitih. Ya kan? Ado ambo mangaji ka patang ko ka Batu Manjulua, dipasan lo dek urang. Siko padi tagak nyo jua, Ustaz. Baa maetong zakatnyo? Padi dalam sawah tu dipatuik. Bara urang mau mambali. Jadi, dosa-dosa kita ini sudah banyak. Karano indak amuah baraja. Ditambah anak-anak awak nan putuih sekolah di padia sajo. Iya kan? Sedangkan generasi yang sekarang menentukan masa depan Sumatera Barat 20, 30, 50 tahun yang akan datang. Jadi, kalau program dari Bapak Wali Kota yang dibantu oleh Ketua LKAM, Kemudian Bapak Kapolda, indak sairiang sajalan, ndak mabimbiangan tangan kito nan punyo anak, itu jo ndak ka jadi. Sabab mairik parang jo barani, mairik karajo jo usaho. Kondisi anak, Pak Fauzi ko nan paliang tahu, atau anak awak masiang-masiang tu awak nan tahu. Inyo anaknyo lai nan tahu nyo ka nyo. Itulah jadi anggota DPR je. Iya kan? Nah, ini bapak-bapak, ibu-ibu. Jadi masiang-masiang awak ko harus mengetahui kondisi anak. Tu apak jan badomino sudah yang Isya tu. Caliak keadaan anak, alah naiaknyo. Pai narkoba nyo ko, pai LGBT nyo ko. Iya kan? Sadangkan ayam magarik tu, kecek induaknyo ka anaknyo. Kok, kok, kok. Masuak anaknyo ka dalam kandang. Iya ndak? Ah, nan iyo. Ini apa ini, ibu tu? Sedangkan kita, bapak-bapak, setelah mati bisa ndak beramal? Ndak bisa lagi. Salah satu yang menolong kita anak yang saleh. Tapi kalau dia udah LGBT, udah narkoba, udah pemabuk, jangankan masa depan akhirat, masa dunia, masa depan dunia saja ndak akan dia capai lagi. Tapi belum terlambat. Ndak semuanya akan begitu. Ya kan? Maminteh kito sabalun anyuik, mangajang sabalun lapuak, manyambuang sabalun putuih. Ah, masing-masing kita perhatikanlah anak-anak kita kembali. Ya kan? Sebab kekhawatiran yang seperti ini, Pak, bukan kita sekarang saja. Nabi Zakaria dulu, Pak, lah samo jo ambo ko nyo, bauban sadonyo abuak tu, bauban jangguik. Nyo alun dapek anak. Alun dapek anak, bukan anak mada, anak alun dapek. Apa katanya kepada Allah? "Idz nada rabbahu nidaan khafiyya." Ketahuilah Muhammad, ketika Zakaria bermohon kepada Tuhannya, dengan apa? Khafiyya. Bermohon kepada Tuhan itu penuh harap, suara lemah lembut. Sabab awak maarokan kasih sayang Allah. Apo kato Nabi Zakaria? Nyo ungkapkan dirinyo. "Wa tulang belulangku sudah lemah. Washta'ala ra'su syaiba." Sedangkan seluruh rambut di kepalaku sudah menjadi ubanan. "Walam akum bidu'aika rabbi syaqiyya." Namun aku tidak pernah putus asa memohon kepada Engkau. Nah. Jadi apa yang diprogramkan oleh pemerintah tu usaha. Usaha itu kita sambung dengan doa, dimulai di awak dengan maksimal. "Fa iza azamta fatawakkal 'alallah." Setelah usaha kita sempurna, mangajilah dari alif, babilanglah dari ciek, ya kan? Lah kito sampurnoan sadonyo, baru berserah diri kepada Allah. Jadi program ko maajak kito bausaho ko, Pak. Allah sendiri, Bapak Ibu, mengatakan dalam Al-Quran, manusia tu ndak akan berubah kalau dia ndak berusaha mengubah dirinya. Kalau sudah diubah diri, a nan disampaikan Pak Kesra tadi terkabul. A kecek Allah, di beliau mungkin ndak apal ayatnyo lah. "Wa iza sa'alaka ibadi anni." Nah, itu nyo ayatnyo. Sambuangan dari surah Al-Baqarah yang menerangkan puasa Ramadan. Itu sambuangannyo tu. "Apabila bertanya umat saya kepada engkau, ya Muhammad, tentang saya," ya kan? "Fa inni qarib," maka sesungguhnya aku itu dekat. Awak banyak manjauah, Pak. Kalau Apak badomino, bakoa jo tu manjauah, Pak, dari Allah. Lai tadanga dek Apak tu? Lai. Kalau zikir banyak, kito taat ka Allah, tu mandakek awak tu. Ya kan? Ini Bapak. Ah, kini tambah ciek lai. Pitih ko banyak beredar di judi online kini, Pak. Judi online tu nyo manangan urang agak ciek, nyo kalahan urang sajuta. Nan baruntuang banda. Ya kan? Bukan kita. Asinan banyak pitih beredar. Sehingga kini anggaran seluruh pemerintah dari pusat sampai daerah itu diadakan pemangkasan anggaran. Anak ambo karajo di Badan Diklat, lah duo kali indak manarimo tunjada. Ndak ado pitih aja. Ah, cubo bayangkan. Pegawai negeri nan suko balanjo, ndak ado pitih tu kini. Ah, mangko ibu-ibu nan manggaleh kurang lo tajua. Iyo tu. Itu sajak dari Tanah Abang sampai ke Tanah Sirah. Nah, ini bapak-bapak. Iyo. Di Tanah Abang tu urang grosir payah kini, Pak. Payah. Ba mangko tahu lo, Ustaz, ambo diundang mangaji di sinan, mambujuak-bujuak urang nan ka, anu ko, inginnyo mandanga kaji tu. Iyo, Mbok. Iya kan? Baitu jo di Thamrin City, baitu jo di Pasar Cipulir. Basarik urang Piaman bagarah sinan lai, karano galeh ndak tajua. Kami lah banyak makan kain, Ustaz, jar. Kan? Baitu, tajua kain tu pambali bareh, ndak ado labonyo. Gacik ka urang nuka. Jadi, kaum muslimin, kondisi nagari awak ko kini parah. Alabiah-labiah benalu banyak lo. Benalu ko lai mau mancari ka tunggua. Indak, di ma? Di pertangahan batang limau se nyo enggok. Takalo bamulo enggok, manempe di kulik dahan, duduak di ujuang-ujuang rantiang. Dek elok baso batang limau, urang bataduah di bawah naiak, samalam diagiah lapiak, kok makan diagiah nasi. Dek lamo lambek manompang, mulai bapucuak salai daun, kian ari samakin rimbun, urek manjala-jala juo, kini malilik mangulampai. Akie kato, kasudahan kalam, inyo babatang badahan rampak, barantiang badaun rimbun, babungo babuah labek, matilah limau dek binalu. Salamo ko ambo mandanga iko lawik disertifikatkan baru, Pak. Tulah binalu. Binalu nan manompang di nagari awak, iyo ndak? Ibu-ibu, Pak. Buliah ambo bapantun ciek? Payokumbuah Koto Suliki, koto nan ampek di tupi bukik, di suok koto nan gadang, tampak nan dari Gunuang Sago. Baa kolah lai nagari awak kini, makin diubek makin sakik, tawa taserak biso nan datang, dukun maubek lah damam pulo. Kini dukun nan tukang ubek tu nan banyak damam. Iya kan? Nyo oploskan Pertalite jo Pertamax. Sia nan nyo kicuah tu? Rakyat inyo. Rakyat ko lah morat-marit iduiknyo, nyo iyo paralu jo Honda ka pai karajo. Iya kan? Tapi masinnyo cair, mambalinyo maha, minyaknyo palsu. Iya kan? Ah, di Sumatera Barat itu nan ka diansua-ansua. Program Bapak Wali Kota jo Bapak Wakil Wali Kota dan seluruh jajaran beliau. Iya kan? Dibantu bagi orang yang berpengalaman 10 tahun jadi wali kota, Bapak Fauzi Bahar. Kemudian Pak Kapolda urang awak lo kini. Iya kan? Ha, saiyo sakato urang nan tigo tu. Tali kok lai sapilin tigo, alamaik kabek nan ka arek, tungku kok tigo sajarangan, alamaik nasi nan ka masak. Kito doakan, kito ikuik bapak-bapak basamo-samo mancaliak anak-anak awak, kito ikuik ka iko. Insya Allah, kalau kito berkeyakinan bahwa Allah akan menolong kita, pasti ditolong oleh Allah. Adaik awak ko, nagari awak ko, falsafahnyo? Adaik basandi sarak, sarak basandi Kitabullah. Kini lah banyak tapaleset. Adaik basiarak, urang nan mamakai adaik ko baulah. Lah bara niniak mamak manjua tanah, Pak. Di Lubuak Buayo ko ado lo. Kalau ado, mati se lah lai. Niniak mamak indak wajib makan di pusako. Inyo mambalo, mamaliaro, manukuak nan ma nan kurang, mauleh nan ma nan putuih. Di tapi nyo asak ka tangah, di tangah nyo bumbun jo kabanaran. Itu niniak mamak. Bukan maabihan nan ado. Kalau amuah awak urang Padang ko, Pak, manjua tanah ka Cino sadonyo bali. Picayolah, Pak. Abih buliah Koto Tangah ko. Tingga namo sajo lai. Oh, ndak tantu dinyo awak urang Bagak. Bagak urang Koto Tangah ko, Ustaz. Iyo, tingga se di Lubuak Buayo. Di ma urang di dunia nan di Lubuak Buayo ko? Cik urang Koto Tangah tingga Lubuak Buayo. Ha. Nan bagian ka sinan tu, Padang Timur, tu di Lubuak Lintah tingga. Ya. Curito tadi kan alun sampai lai kan. Urang masuak narako tu indak ibo, Allah nyo lah payah manciptakan. Ha, samo jo urang tani tadi, lah manyabik padi apak, nan boneh apak tibo, bao pulang, nan ampo tadi di ma, cek. Nan ampo tu di sawah tu apak pangan, ambo baka jo jarami, bangko apak baka. Karano ndak ado gunonyo, ah, baitu jo manusia ko. Nan dibaka dek Allah di narako tu di nan padi ampo. Nan tak amuah baramal. Apak ingin jadi padi boneh atau jadi padi ampo? Nan sabana lah. Padi ampo tabaka, iko nyo dendang di Salmon. Dendang tu ndak dapek dek ambo, pantunnyo lai tingga ciek. Ka ambo baco. Lapeh nan dari Pasa Baso, andak manjalang Simpang Canduang, ka kida ka Pandakian, malang bana jadi padi ampo, niaik nak samo masuak karuang, disisih angin di tampian. Itulah nasib padi tasisih badan dari tampian, dari niru. Padi boneh tadi dibawa urang, dijamua, ditumbuak, dieler, kemudian diindang di tampi tareh, dipiliah atah ciek-ciek, tajarang tungku batu tigo, basilang kayu di bawahnyo, di sinan api mangko iduik. Bareh tadi dibasuah urang jo aia pandan. Ditanak, iya kan? Kemudian lah manggalagak, dikadang. Sasudah tu, bapak-bapak, diuwok urang lado mudo, ditumbuak bawang jo tomat, iya kan? Kemudian ado ikan pukek nan sadang baru-baru tu, dikuahi jo santan, diagiah langkok, disangai di baruah tampuruang. Ah, dimakan jo nan tadi tu. Bismillahirrahmanirrahim. Padi ampo lai dapek nasib model tu? Dek itiak se badan ndak lamak doh. Karano isi ndak ado. Iya kan? Ah, jadi jan jadi padi ampo. Ah, kemudian program tadi, kalau ndak saiyo rakyat manunjang, ndak ka jadi. Mako kito tunjang basamo-samo. Nan tahu kaadaan anak awak, awak. Api taruah ambo ka ibu-ibu mudo, ibu-ibu nan baumua 50 ka bawah tu anak ambo tu. Anak ambo, samo gadang jo anak ambo. Iya kan? Jo ayahnyo mandidik anak ko jan salisiah batuka saruang, harus saiyo awak. Nyo larang dek ayahnyo, dilarang lo dek awak. Lai tadanga dek ibu tu? Ayo bitu. Jan payah mangecek se den. Iko ado sabagian induak-induak, anaknyo kalas 3 baru di SMP. Nan ciek lai kalas 1 di SMA. "Ma, awak ka pai bakemah, Ma." "Di ma?" "Di ulu Sungai Lubuak Minturun." "Jo sia pai?" "Manga tu?" "Bakemah." Ya kan? "Ah, pailah, Nak. Aia gadang sinan, jan lupo mambawa sabun yo, bawa tarason, guys." Hanyo kecek ka ayahnyo, ayahnyo ketua KAN, anggota Pak Fauzi Bahar, urang di Sagan ni di kampuang. "Pak, di ama lah buliah, Pak, awak ka pai bakemah." "Ka ma?" "Ka ulu Sungai Lubuak Minturun, ka ateh." "Jo sia?" "Banyak anak-anak kawan awak, nan kawan awak." Ambo tanyo ibu-ibu, Kawan dek anak gadih tu atau lawan? Iya kan? Jaleh nah, ayah ko adolah urang karapatan adat alam Minangkabau, ketua adat nagari, kan? Iya kan? Jaleh pai ka sinan nah. Diagiah kulik kampia kapalo ayah beko di urang. Kalau kalian dari mahasiswa pergi berkemah dalam taraf belajar, itu ada dosen pembimbing. Kalau dari siswa, ada guru pendidik. Kalau kalian laki-laki jo padusi, gadih jo bujang sapai, nan katigo setan beko nak. Kalau anak gadih alah hamil sabalun nikah, samo jo payuang tagajai pasak, indak ka kambang-kambang lai, kucuik apo ka gunonyo? Payuang ko ka dikambang atau ka dikucuik? Ka dikambang kalau ari ujan gitu. Iya kan? Ah, kalau lah tagajai pasaknyo, cubolah, Pak. Ado payuang, Pak, lah tagajai pasak, lah bisa jo dikambang? Ndak lah. Kucuik a ka gunonyo ari ujan. Jan pai lai nak. Ah, kecek induaknyo tadi, kiro bini ko bagak dari lakinyo. Padia salah dah, udah ndak marasai mudo mah je. Ah, nan laki-laki ko yo takuik lo di bini. Iya kan? Ah, namonyo DKI, ah, namonyo. Ayo, ayo, ayo. Iya kan? Ha. Abah izinan anak ko pai. 3 bulan baliak bakemah tu nyo mutah. Iya kan? Dipareso positif. Anak ko kelas 3 SMP. Kelas 1 SMA. Pitih dari amak jo ayah baru mancari alun pandai. Tapaso dinikahan. Iya kan? 3 bulan sudah nikah lah lahia anak. Padusi, nyo agiah namo Siska, siap sabalun kawin. Nah, ini bapak-bapak, ibu-ibu yang itu nan ka tajadi kalau suami istri indak sairiang saja. Makonyo di Minangkabau, petua ketua Elkam, a petua baliau. Si muncak mati tarambau, ka ladang mambao ladiang, luko lah pao kaduonyo, suami istri di Minangkabau, ambiak umpamo awo jo tabiang, sanda manyanda kaduonyo. Tabiang baa mangko ndak runtuah, dek ado aua. Aua baa mangko ndak taban, dek ado tabiang. Tirulah aua jo tabiang tu, oi anak-anak ambo, ibu-ibu muda. Ambo nan prihatin lo kini saketek bacakak mintak carai. Kecek kalian murah mancari laki kini. Iya kan? Labiah-labiah kalau awak lah baranak tigo, kok ado na urang kanai ati ka awak ka main-main tu nyo. Main-main. Kini di dunia perbandingan laki-laki jo padusi lah 1 bandiang 8. A kama dicari lakinyo nan tujuah lai. Iya kan? Jadi, nan lah ado ko kito benahi. Kalau ado kusuik nan tak salasai, caliak kusuiknyo. Kusuik rumah tanggo tu, ah, banang, cari ujuangnyo pangkanyo, salasai tu. Iya kan? Dielo cicik. Kusuik kapak, salasainyo paruah. Kusuik sayo, salasainyo jangkie. Iya kan? Parah kusuiknyo, Pak Ustaz. Ah, tu, kusuik sarang tampuo, salasainyo api. Jadi abu sajo. Indak ka sampai ka sinan doh, kalau kita teringat kepada Allah dan Rasul. Bu, oh Bu, Ibu Khadijah mudo dari Rasul atau tuo? Bara? 15 tahun. Kiro-kiro manuruik Ibu, lai ka mungkin mudo bantuak mukonyo dari Rasul? Ndak. Tapi ketika Ibu Khadijah sudah meninggal, kemudian sudah diganti dengan Ibu Aisyah, Ibu Aisyah menghidangkan kurma dan madu, "Terima kasih, Khadijah." Cemberut Ibu Aisyah. "Khadijah lah mati, Rasulullah, jan disabuik." "Ndak bisa ambo malupoan doh, Diak." A baa andaknyo ibu-ibu muda ko, ndak bisa suami malupokan awak. Iya kan? Mako saiyo sakato jo inyo. "Bu, lai buliah ambo batanyo? Ibu lai aman sajo suami?" Tiru urang lapau nasi, urang kadai kopi. Urang kadai kopi tu bangko suko urang duduak ka kadai kopi tu. Baitu urang duduak, ah, minum dah je. Kopi ginseng atau teh talua tapai je. Iya kan? Ah, lah dibueknyo teh susu misalnyo. Iya kan? Biko nyo latak ambo toples ka muko awak. Ko kacang tojin, iko dari Sungai Lareh. Saladarinyo banyak. Kemudian goreng bawangnyo ndak bacampua jo tapuang doh, asli je. Kini kan banyak lo bawang goreng ko dijua urang kiro bacampua jo tapuang. Ya kan? Ndak asli. Jadi awak tu rancak manggoreng. Urang banyak mangicuah kini, Pak. Bawang gorengnyo campua jo tapuang. Ya kan? Ha. Atau engkau ndak balubang lanci anak, kan? Tapaso operasi ka dokter, mangicuah se. Kok manjua lansek, bapak-bapak yang terhormat, musim lansek tu, ah, kan nyo agiah kaco di muko kotaknyo tu. Ah, nan gadang-gadang nyo sandan di kaco tu, oh, putiaknyo di lakang. Beko nyo manyauak urang bali, nan aluih-aluih tu se masuak. Iya kan? Jadi faktor anak mada ko banyak, Pak. Ado pangaruah makanan, ado nan ayahnyo ndak cocok, ndak ado dinyo jadi pegangan, salah satunyo nan kecek baliau tadi, ndak tabali di apaknyo kutiko covid, HP Android, ya kan? Jadinyo ndak bisa balajar. Banyak faktornyo ndak. Ndak ciek sajo, Pak. Kemudian ayahnyo jo induaknyo bagaduah satiok ari. Ndak ado nan ka nyo pacik je. Mangkonyo pai kalua. Batamunyo jo LGBT. Iya kan? Panyakik LGBT tu, Pak, urang nan jadi korban, inyo lo nanti mangarajoan itu. Itu, Pak. Tapi kalau LGBT ndak ado, laki gapuak, bini tinggi. Ya. Tapi kalau LGBT, lesbian, gay, biseksual, transgender. Di zaman Nabi Lut, sebahagian besar umat beliau, tempat tinggalnya itu dibaliakan dek Allah. Namonyo kota Sodom. Mangko urang nan malakuan itu kini diambiak namo kota tu Sodomi. Dikecekan urang ndak bapandidikan sajo baakhlak buruak. Apak mungkin mandanga guru pesantren LGBT? Lai? Ha, ini, Pak. Jadi, iblis itu selalu mengintai kita, ya kan? Kalau ini orangnya, ini iblis yang mengintainya. Nah, kini dalam penjaro, Pak, guru pesantren. Di Padang Panjang dulu, ciek guru maaja mangaji, pernah jadi kepala dinas dulu. Sudah pensiun, nyo maaja anak-anak mangaji, nyo sodomi lo, namo ndak buliah sabuik yo, gunjiang nyo. Namonyo ndak buliah. Kena 17 tahun sekarang. Cubo bayangan tu, awak lah pensiun 17 tahun tahukum dek cinta sejenis. Korban anak-anak dinyo. Kalau urang model itu, manuruik ambo, ndak dihukum seperti itu, tu dikarek sajo aponyo tu. Iya kan? Karek sajo. Iya kan? Ini. Malah Allah sangat marah pekerjaan itu. Ah, kato Nabi Lut ka umatnyo, rupo Allah ka maazab lai, Pak. Tibolah malaikat menyamar seperti pemuda ganteng. Pailah urang-urang LGBT tu ka rumah Nabi Lut. "Ndeh, gagah-gagah tamu engkau yo, Lut. Untuak kami yo," cek. Kecek Nabi Lut, anak Nabi Lut ko 12 padusi rancak-rancak, Pak. Ndak ado urang di Lubuak Buayo ko sarancak anak Nabi Lut tu. Ko lah bara ambo caliak jak tadi, Pak. Ndak ado sarancak itu. Iya kan? Nah. Ndak katuju di ambo urang padusi tu doh, di ambo urang jantan je. Disadarkan oleh Nabi Lut, ndak mau. Dan Nabi Lut sudah dibantu oleh Nabi Ibrahim. Karena Nabi dua ketika itu. Nabi Ibrahim, pamannya Nabi Lut. Ah, kecek malaikat tu, "Kami ndak urang, pado kami malaikat. Allah lah mautus kami, Tapi engkau dulu harus juga menyadarkan umat ini, ternyata dia ndak mau. Ibrahim, Lut, pergilah engkau. Pindah ke negeri lain. Bumi tampek tingga umat LGBT ko ka ambo baliakan. Istri engkau ndak boleh dibawa. Kadang-kadang istri ko ndak manyunjang awak doh, Pak. Manjatuahan awak. Istri Nabi Lut tu agen LGBT. Ya. Paralu ndak awak saiyo sakato barumah tanggo? Paralu. Ndak jalan program tu. Jadi istri beliau ikut diazab. Apa panyakik ko? Untuang sajo, Pak Ketua LKAM, awak lai banyak Islam di Indonesia ko, ndaklah dilegalkan lo mah, Pak. Iya kan? Pemimpin sabalun Pak Prabowo lah dilegalkan mah. Sadangkan Syiah lah masuk ke DPR. Iya kan? Nah, ini bapak-bapak ibu. Iya kan? Urang basalawat di gereja, kalian nampak? Ah, di biasa itu nya. Kini ado lo pesantren lintas agama. Coba bayangkan, orang akan menyesatkan anak-anak kita. Tambah kacau, perlu pemerintah menghentikan itu. Ndak bisa agamo akidah disatukan doh. Kalau mambangun Indonesia ko, babimbiang tangan awak jo agamo, ah. Tapi masalah akidah, lakum dinukum. Ah, pesantren lintas agama tu a nan ka diajan. Tantu baitu, ari Akaik ka gereja, ari Jumaik ka musajik, di gereja buliah salawat, ya kan? Di musajik buliah lagu Aleh Layu. Tu itu nan ka tajadi. Ha, Haleluya. Di ambo Aleh Layu, salah dia nak layu je. Ha, ini Bapak Ibu. Jadi sekarang ingin masuk pesantren, anak bahagian ke pulau sebelah itu, perhatikan pesantren. Orang akan merusak agama ini makin banyak semakin dekat hari kiamat. Banyak. Nah, jadi kito ibu-ibu, bapak-bapak harus mawas diri, ingek sabalun kanai, bakulimek sabalun abih. Jan sampai anyuik sarantau awak. Kalau lah anyuik sarantau, sia nan ka maurus lai? Ibu-ibu, bapak-bapak, kaum muslimin nan datang kini ko sia, kan lai aman sabarumah tanggo. Jan mintak-mintak carai ndak. Caliak dek apak, anak ayam, dek apaknyo gilo babini se. Ado nan dikadanyo maso ketek tu. Sudah tu ndak pandai bakukuak. Sabab itu, apaknyo ndak mandidik inyo. Itu parangai apak ayam. Lai sayang ayam jantan tu ka bininyo, Pak Ustaz, lai pi malakik maram. Paratilah dek apak ayam tu. Kalau lah maram bini ayam, Pak, tu ndak ado nyo caliak lai. Jan lai ka maagiah makan nyo caliak se ndak. Ah, ayam batino ko salah. Talua diarami, makanan dicari. Iya kan? Baiko lah manateh talua ayam tu, lah pandai lo anaknyo mangakeh, batanyonyo, "Ma, papa ma, Ma?" "Saba sajolah, Nak. Beko pang tu pulangnyo tu," ceh. Iya kan? Abah sobok di Simpang Kalumpang ko lakinyo. Lai sehat dah, lai. 20 ikua anak uda, 10 jantan gagah-gagah sarupo uda. Ambo ndak pandandam doh, Da, pulanglah uda baliak. Kito kakehan anak baduo yo, ceh. Lai amuah apak ayam ko? Ndak. Nyo bae pantun rabab pasisia. Jan talado, lado juo, lado digoreng di kuali, jan tamanjo. Manjo juo diak, uda lah babini, di Banda Bakali, kecek. Rupo di Banda Bakali dakek Lubuk Galuang nyo bini, cek. Patuik ndak pulang ndak pulang-pulang. Ado ndak di Lubuak Buayo ko apak-apak nan co apak ayam ko? Lai ndak? Alhamdulillah. Alhamdulillah. Mudah-mudahan indak. Ah, kadang-kadang anak tu ndak tabeh lai, Pak. Mangkonyo mancari sesuatu baa dirinyo ko. Ah, itulah. Jadi, kaum muslimin, perjuangan kito memang barek. Tapi, kalau kito co mato garagaji, ndak co alu kincia, program ko jalan. Ibu pernah ndak maliek panumbuak padi tradisional? Kini ko ado je ciek di Aia Angek, di Pangelok tu, kincia. Ambo maso ketek, kampuang ambo di Baso ko batapian jo Canduang. "Adi," kecek urang gaek ka ambo. Panggilan namo ambo Adi. "Yo, Biai, antaan jamua ka kincia yo." Jadi, tadi jujuang jamua ko ka kincia. Lah sapakan, disuruah dek Biai, "Japuiklah, kok lah caruah bareh." Paiak ka sinan. Ah, kato urang kincia, "Alun lai nak, 4 ari lai." Ambo paratian ambo lah gaek ko, Pak Ketua. Baa mangko lamo padi jadi bareh di kincia ko? Nyo ciek ka ateh, ciek ka bawah, Pak. Ndak pernah sarantak suaro kareh. Kutungkang. Kutungkang. Kutungkang je. Ciek ka ateh, ciek ka bawah. Pabilo bareh ka je, padi ka jadi, Pak? Caliak dek Apak mato garagaji. Mato garagaji tu pencong tu. Ciek ka suok, ciek ka kida. Nyo ndak ado seminar gitu dah. Lansuang bakarajo, pulang pai nyo mambawa kaputusan. Marantiah, banio, kayu basi, bantalan kareta api, putuih dek nyo. Jadi, kalau sudah ada kebersamaan yang dipidatokan oleh Pak Fauzi Bahar tadi, dan semua komponen orang-orang kita nan didahulukan salangkah, nan ditinggikan sarantiang di Kota Padang khususnya, Sumatera Barat, Minangkabau pada umumnyo, mudah-mudahan nagari awak ko ilang dari sagalo panyakik masyarakat. Sakitulah kaji awak malam kini yo. Bu, ambo ciek nan ambo mintaknyo ka apak-apak, ibu-ibu, buliah? Di sampiang kito samakin taat, doaan jo urang gaek ko. Bab itu, insya Allah, kalau lai jadi, ka dibawo dek urang Minang mangaji ka Japang. Ha. Ya, ka Japang. Alun jaleh lai. Kini, untuak di imigrasi, alah ambo palajari bahaso Japang ko saketek. Iya kan? Kok nyo tanyo ambo, "Apak urang ma?" cek. "Watashi wa Indonesian desu. Hai." Cek. Iya kan? Atu nyo tanyo namo ambo lai, dijawek jo bahaso Japang sakarek, jo bahaso Inggris sakarek. "What's your name?" cek. "Domo arigato gozaimasu, master. Hai, my name Ristawardi, the King Golden Stick." Iya. Ya, ya. Doanyo ambo sehat, deh. Lai ado kue ko? Oh, lah. Tali kaia panjang sambilan, urang mamapeh ateh pelang, kanailah unak lumbo-lumbo. Ambiak aia basuahlah tangan, makanlah kue nan taedang, jan dipaseraan saroknyo. Billahi taufik wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.